Ullortunermi juunip ulluisa 21-ani inuiattut ullorsiorlutalu namminersulissaavut. Pisut pingaarutillit pingasut ullormi ataatsimi. Kisianni ulloq taanna pingaaruteqaqigami aamma uagutsinnut inuiattut taava ajoriffissaqartinngilara massakkut. Ullut tallimat qaangiuppata nunatsinni politikkikkut aaqqissuussaanermi pingaaruteqartumik pisoqassaaq, namminersulissaavut. Ulloq taanna ullortunerusarpoq, kingornalu Naalakkersuisut ullormi tassani inuiattut ullorsiortitsisalerput. Maannalu namminersulerneq ullormi tassani malunnartinniarpaat. Pisortatigoortumik pisussat ingerlanneqartussaapput. Tassa Nuup saavani nalinginnaasumik pisartut taakku ingerlanneqartussaapput, tassa erinarsoqatigiinnerit, oqalugiarnerit, dronningit kunngikkormiut aamma tassani tikilluaqquneqassapput. Taakkulu pereerpata taava qulingiluanut arfinissamanut Annaassisup oqaluffiani naalagiartitsisoqartussaavoq. Qulinut naammassippata, naammassereeruni tassa qulinut Inatsisartunukassapput. Taava aqqarneqeqqut missaanni Inatsisartuni pisussat aallartilissapput. Taama 79-imi, 1979-imi pisut namminersornerullu oqartussat, imaluunniit namminersorneruneq nunatsinni atuutilermat. Taamanikkut pisut assipajaavani pisoqartoqartussaavoq. Tassa dronningip taamani inatsit namminersornerullu oqartussat inatsisaat taamani tunniuppaa Lars Chemnitzimut, massakkullu inatsit nutaaq Kalaallit Nunaanni namminersorneq pillugu inatsit Inatsisartut siulittaasuanut tunniunneqassaaq, tassa Josef Motzfeldtimut. Ullumi juunip 21-anni 1985 inuiattut ullorsiortarfissarput siullerpaamik nalliuttuarput. Assigiinngitsunik iliuuseqartoqarpoq aamma nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni aammalu soorunami Nuummi. Inuiattut kalaallisut kingumut qiviarutta nalunngilarput inuiaqatigiinnguusugut seqernup uniffia ulloq tassaasoq kalaallit qangarsuarli inuunerminni nuannersumik katersuuffigisartagaat. Kalaallisut inuiaassutitta, oqaatsitta, kulturitta allallu kalaaliassutsimut tunngasut navianartorsiuleruttorfianni atuagaq una ilinnut isaappara. Inuit imaluunniit ukiut ajornartorsiuterpassuit siulitta anigortarsimavaat avatiminnit ikiorneqarnissamik isumalluuteqaratik. Asulu nunarsuup inuuffigineqarsinnaasortaata avannamut killerpiaani najugaqarlutik. Issersuaq anorersuarsuit piniagassaaleqilerlunilu kaattarnerujussuit sikullu ajornartorsiortitsinerujussuit inuppassuit inuunerani akeqartaraluartut nunarsuarput siulitta inoqartittuarsimavaat sapiissuseq piumassuserlu tupinnaannartumik nakuussusillit atorlugit. Sapaatip akunneri tulliani uge 25-mi pisussat siulliit aallartittussaapput, tassa eqqumiitsuliortut assigiinngitsut, sulillu tassa aallartereernikuupput piareersaallutik, kisianni takuneqalersinnaasumik suliaat saqqumeriartuinnartussaapput maani Nuummi. 19-ianni appisimaartoqartussaavoq Katuami, tassani inuusuttut marluk assigiinngitsut appisimaartussaapput, Juno Berthelsen taava Nivi Nielsen. Inuiattut ullorsiornitsinni juunip 21-ani sinerissamiit aallakaatitassiat ulloq taanna maanga angutinngitsoortut Nuummeersunik akullattaarlugit aallakaatilaassavagut. Maani Ilulissat illoqarfiani silangiup ataani Arctic TV-miit naakkaluamik takusassiarissavagut ullaaq nalunaaqutaq qulaaluanniit kommunip allaffiata silataani aappalaartumik amusineq. Aappalaartutsinnik amuseqatigiittarnerput isumaqarpunga inuiattut misigissutsitsinnut pingaaruteqartuusoq. Sisimiut takanna. Nunatsinni inuttut paaseqatigiikkusussuseqarnerput suli annertusartariaqarparput. Taavalu Maniitsup TV-ata takusassiaa takoqqissaarput. Taavalu maannakkut Tasiilamut ikaarsaassaagut, Tasiilaq takanna. Ullumikkut inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. KNR TV-p ullumikkut aallakaatitsinissai aallarnerlugit maani Nuutoqqap saavani pisussat nalunaaquttap akunnerata ataatsip iluata missaani ingerlanneqartussat toqqaannartumik malinnaavigissavarput. Sila nillikujukkaluaq qulaatungaa puigorluni suli. Taamaattoq silasiortut, Danmarkimi silasiortut ilimasaarutigaat ualimut seqinnerumaartoq kitaani avannaatungaani nittaallitsiartassalluni kujataatungaanilu siallertassalluni. Aajuku. Nalliuttorsiorneq kalaallit ileqqutoqaannik seqernullu maanna qutsinnerpaaffimmiinneranik nalliuttorsiutiginninnermik ingerlatitseqqiineruvoq. Taamaasilluta maanngaanniit Nuutoqqap saavaniit aallakaatitsinerput naammassivarput. Sineriammi illoqarfinni assigiinngitsuni ullumikkut pisussat aamma malinnaavigissavagut. Taakkuli aatsaat unnugu KNR TV-kkut aallakaatinneqassapput. 20-ani Greenland Expo aaqqissorneqarpoq, aaqqissorneqartussaavoq, ingerlanneqartussaavoq. Taanna Kommuneqarfik Sermersooq illuanni ingerlanneqassooq. Tassani siullermik qaaqqusaat avataaneersut, nunatsinni suliffeqarfiffissui allallu assigisaallu naapissinnaassavaat, takusinnaassavaat, ilisaritinneqassapput, oqalugiarfigineqassappullu taakku avataaneersut. Inuiattut ullorsiornitsinni namminersornerullutalu ukiut 20-nngortorsiorlugit nalliuttorsiornitsinni isiginnaartut tamassi pilluaritsi. Ullumikkut uagut Kalaallit Nunatsinni alianaatsorsuarmi asasatsinni najugaqartugut nunatta alimasussorsuarmi inissisimanera iluaqutigalugu nunarsuarmi inuiaqatigiissuarnik ulluinnarni inuunitsinni eqqissisimanersaalluta atukkatsigullu pissarissaarnerpaanut ilaalluta inooqatigiinnerput misileqatissaanngitsumik nuannaarluta oqaatsip eqqissinerup isumaa soqartaatigisariaqarparput. Annerusumik malugaara ullorsiornerput, inuiattut ullorsiornerput taanna una ukiut 20-nngortorsiornerput malorluaq malunnartippallaanngilaq. Uanga isumaga malillugu tassa killiffigisarput tassa Ullumikkut ajoriinnagassaanngilaq. Isummerfigiumminap soorlu immaqa oqarsinnaagaluartoq nalliuttummi amerlanermi massakkut. Ullorpinersiornitsinni sineriammiut tamassi Qaqortumut tikilluaritsi. Maani Paamiuni inuiattut ullorsiornermi pisut arlaqalaarput. Puisimik tikiusseqqaarniutissapput, tassa piniartut pinialuttartullu puisimik pisaqapalloriarlutik avataatunngitsinni tikiusseqqaartut pingasut Paamiut Kommuniata akissarsitissavai. Halv timeiunngitsorluunniit tikippoq pisaqarsimalluni puisimik. Minutsit eqqortumik taassagaanni 24 minutsit puisimik pisaqarpoq. Puisinniartoqareermat ipersuuttoqartussaagaluaramik taamaatiinnarneqarpoq. Namminersornerullutik Oqartussat piorsarsimassutsikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiuttagaa Katuami ualeq manna tunniunneqarpoq. Ukiup ingerlaneranni nassaatigisukkusuppassuannik inuit puullaarisittarlugillu immaqa aamma pujornisittarsimavakka. Ataaserli tuppatsersaatigaara. Erinniorlugulu taalliara naasunnguatut illit. Aamma soorlu anersaap atukkatta ineriartortassattalu iluaniikkami tamakkua. Tassuuna nersornaaserneqarnerput ima isigivara, Naalakkersuisuninngaanniit akuerineqaatitut suliatsinnut taavalu inuiaqatigiinni kalaallit tamanit tassa. NAIP-mi kalaattoortartut Nuussuup timersortarfeeraani Nuullu katersortarfiani nuannatsitsipput. Kalatooqattaarluni. Nuanneq. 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 Eqqaassutissaq Inussuk ulerneqassooq, uani maani Nuummi, una aqqusineq Kuussuaq isuani uani. Tassani eqqumiitsuliortoq Niels Motzfeldt, Niels Motzfeldtip eqqaassutissaq sananikuusaa tassani ulerneqassooq. Taanna assut pissangagivarput assut takunissaa iluamik naammassereerpat. Pingasunut nalunngilara aamma kommuni taamaaliussamaartoq, imanermut uani aamma immikkut selvstyrepladsimi tassa ilisarititsiniarput maani Katuap eqqaani. TV-kkut isiginnaartut. Raatiukkullu tusarnaartusi. Tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Naggataatigut aasarsiorluarnissassinnik kissaappassi Neriuppunga aasaq nukissanik katersiffigilluarumaarissi, pisussat nalunartaqaat ullullu tamarmik tunissutaapput. Ulloq manna nuannersuutissavarput, neriuppunga aamma ilissi nuannersumik misigisaqarumaartusi. Tamannguassi inuiattut ullorsiorluarisi. Qaqortumi ullortunersiornerit taama taasimagamikku uani sapaatip akunnerani ingerlanneqartut ullumikkut naggaserneqartussaavoq. Tassa ullaaq maanna aamma tassa ingerlapput arfineq-pingasunut kommunip eqqaani erfalasoq amunerani aallartinneqarmat. Naalagiaqatigiittoqassooq taavalu ualimut illoqarfiup qeqqani assigiinngitsunik pisoqartussaasalluni. Aamma eqqaalaarsinnaavarput Ilulissani aamma assigiinngitsunik pisussaqarmat. Tassa massakkut arfineq-pingasuninngaanniit aamma kommunip allaffiata silataani erfalasumik amusisoqarpoq. Taava aamma qulingiluanut naalagiaqatigiittoqassooq Zionip oqaluffiani. Taava taanna pereeriarpat 1500 oqaluffiup silataani, Zionip oqaluffiata silataani imaattoq sissami qaannamut takutitsisoqarumaarpoq. Ernuma ilaanilisi inuit puigussagaasut nalliuttorsiutiginerlugu. Asukiaq taanna immaqa kingorna eqqarsaatigineqarumaarpoq. Naalakkersuisumi imaassinnaavoq Inatsisartullu taanna aamma isunngerfigisinnaassagaa kingornatigut ullut aamma allat atorneqarsinnaasariaqarput immaqa.